arphek amahol tender kebid atengsi mahol pekpon nangji pu kehang kapadopon. Range kethom chelangpet puthot ongdung kanghu athengpi aphlak angsom kenep ponlong. Christian adhorom che-osi Honghari adhorom along chepa-okdun. Kardom, pini Prime Time thanbang pini Limalin Timungpi, non arju-ik tha birta angton. Christian adhorom che-osi Honghari adhorom along chepa-okdun. Phusar phisar adin akai ahut pen kerim ponbom ajutang ajubat lapen atirim ateram anta kevir akrong kedam bom ajok korte bang kethom atum Christian adhorom che-osi Honghari adhorom alongsi chepa-okdun. Bangso ajoine pini Kheroni Tharve Hidi Solok Inghi arong along Donni Teron hem atum Christian adhorom che-osi Honghari adhorom along bang 13 abangphu bangphi atum chepa-okdun pamelo. Bangso along Karbi Honghari aron ateng pensi ahem alongsi karklipon pedoponsi Honghari adhorom along alanglitum aphan dengpon pame mate hokpon pamelo pusi Tharve Hidi Solok Inghi rong asar Raju Inghi pen pachinipon. Lapen bangso along Nokbari Longri Hapikong, Longsing Tokbi, Longri Sar Rajen Kathar, Karbi Honghari adhorom amei along meiphu Sikari Kathar, Tharve Hidi rong asar Raju Inghi, KCS Jengkha Zone meiphu Nindok Ronghang lapen Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News, India. Pini ladak Tharve Hidi Teron hem, Inghi arong di, Inghi arong Teron asangho atum, Sonjoy Teron pen Hiren Teron pen ke Probin Teron pen pangrumpet kedo bang 13 alanglitum kedamtang penang aningkan ke Christian alongsi dolo, Catholic alongsi dolo, seta pini arni keme asonsi jasemet Karbi Honghari alo, adhorom kerim atum aphan arni keme asonsi pini dolo, ladak Nokbare Longri Habe pen chenglok, Habepi alongri Habe Kong pen Umnarong alongri Habe Kong pen chenglok dak rong asar rup asar chomphang asar aphang asar pen ke Karbi Honghari amei tiripi pen, dak advisory board Terang asangho pen chenglok dak central members pen longri committee kachari pon meiphu chunbang atum pen matha ponsi jasemet alangtum Christian adhorom kedam labang ke nelitum pen kipu kangtung abang ke lahelo kangbodet aso si pini puthot kachevangthu kachelongthu asonsi nelitum hok ponlo. Si alangtum kedamtang penang arni abang ke amethang adhorom amethang ajutang chitinidetsi kaprek ha nichi pen kevang adhorom si dhorom keme pu thekdunlong, api apo keme pu thekdunlong pen langdunlo, chomatdunlo, seta theklonglo, hala kali ahokpet ke ne Karbi ke ne khailo pen adhorom ke Honghari si ha nephi sar nephu sar tirim teram ta ne jasemet Honghari atirim pen ajoksi keplang kephi kerengdun pu mathathusi puthot Karbi Honghari adhorom along kechevangthu ke nelitum ahin pen ning aklong pen alangtum aphan dengponlo lapen alangtum ansose laso Honghari adhorom kapechanji along, laso Honghari adhorom kaperengji along nangcherap chetodun pen Karbi akhei seta methang adhorom do pu pirthe adang pirthe hong chetai along kapachetak pon longji ke pini alanglitum kedamtang Christian along kedo pen puthot Honghari along kevang lake isi kethedung Honghari aphan isi akeme angthek pusi nelitum ahin pen hok ponlo. Christian pen che-o nangkok alamthe lapu helo. Neli Christian do seta lahai tirim haihui aphan anta ingduk longle lapen nelitum ajutang jubat virbom asonsi neli theklong, lasi non Honghari adhorom abang kemepiklo, phisar phusar angthun vangjir ingthum plir pen neli chelangdun mesen ason ning kethe thekdun longsi neli puthot Honghari chevangthulo Christian osi. Oh, ahoklo kalang. Pini don thom pu amat ke kalilang, don ni abang ke alanglitum aning karong klang pen aphrang phisar phusar atum kerim bom dhorom mate Honghari adhorom mesen me-o pu pensi alanglitum puthot aning chirui do thusi nelitum rong asar hoi mate dak nangchetongdun Karbi Honghari Amei atum lapen KCS along keklem rapet korte ingjir atum pen kadokave chingki chethan pen alanglitum aphan nelitum Honghari vang along abangke dengpon pamelo. Bangso along bang ko-an lo latum? Bangso along don ni pen pangrumpet pen ke aphai bang 13. Bang 13 non ako ke. Amen chini na? Amen abangke alangli Hiren Teron, alangli achor abang Monica Phangchopi, adunthu alangli akorte Sonjoy Teron, lapen achor abang Monica Senarpi, lapen akorte Probin Teron. Lapen bangso amei along komat mat ahabi si ladak nangchetongdun lapen ako kopipi asong si dak nangchetongdun? Oh, asong pu abangke neli pan chinidamde, asong pu abangke non ako abang theklongle asonsi neli thekdamlong. Ladak kechengsi abangke nelitum Nokbare Longri Habe Kong akehai Longsing Tokbi alanglita nangchetongdun. Lapen adunthu dolang Teron, Honghari Amei a president pen chenglok akongchunbang mate rap kongchunbang atum anta nangchetongdun. Lasi Mohetjong ta kethan pon tini pondet asonlo neli diya chohanglo, Ser Hongthom a president akehai ta nangchetongdun pini amei along. Aning karong klang pen alanglitum tove tongsekot pen birta arjulong pen alanglitum todap adap prang pen lo alanglitum nangchetongdun, alanglitum nangchetongdun labangso asai kapachunji aphan. Lapen pini alanglitum aphan Honghari adhorom along kevan. Oi. Halaso along Karbi Honghari aniyom niti kopipi si keklem pon niti? Kechengsi nelitum Hemphu Bojonthom ase arkli ponlo. Lapen adunthu dolang nelitum Aliam Sarpo, dak Kopli Sarpo aphan labang ta nelitum klem ponlo. Lapen adunthu dolang jakong kapangtang mate rahi, dak rahi kapangtang aphan ase ta nelitum arkli ponlo. Lapen alanglitum aphan sek arkli voi ahut kopisi alanglitum aphan Honghari vanlo pu kopisi angthek dolo? Kechengsi nelitum Karbi aron barim mate Karbi sar palamthe asonthotsi, mane chitu hanjor aphule mate an pu ta alanglitum chodet pu, chodet titi adhorom bar kimi along mate Christian along dun pulote lahai hui anta nelitum pachevar thai, ya thai la Karbi nim rokom Honghari aron ateng pen nelitum labangso asai ta lang arsi ponlo, hem kadokave ta nelitum pangthir pon-etlo. Arphek amahol tender kibit atengsi mahol pekpon nangji pu kehang kapadopon. Lakhai 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati along Anti Corruption Youth Power of Assam homosti kethom apharman amaiphu Mohendro Kathar ahin pen aron ateng arphek amahol tender kibit ateng highest bidder aphansi arphek amahol nahok le pek sita aron kechoklim pensi pekpon nangji pu kehang kapadopon. Alangli pherangke amei kephapon along jongpon, Nilip along kopu koson aron pen sai keklempon lone sita mohol hini dokok ke manghu memelo lasi tender aron ateng pen ahokpet abidar aphansi pekpon nangji puta puthot jongpon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Pinai. Lasi nelitum kechuniri dun ta lalo, highest bidder komat ma, laphan nangpipinon, lapen ladak rong rup arlo alam ke nelitum si chinilo. Athe kedo keboi det atum si kachosatji, lapen apar ke non osomar atum kapacharli avarsai kave kone admission dopo. Si lahai avarsai kave si lahai akam choklemji lasi ador kejumhek pen kepipidetji aphansi nelitum ahin pen chuniri dunlo. Ladak rong arlo jongsi sika kep, sia krep, sia kep ador pen namlo le putangte, kesan ko-an akeduk akesung, ingsu arhang ajo si kedam si chosatji osomar kebi kethe atum. Si latum aphan ingjinso nai, mohor pu chepupo, alangtum abang namponpo sika kep, krepho, lapen mo kejorji abang ke pharo isi ta ho, ba pharo isi phokep ta ho, jo lapuson. Lasi rong rup aphan chinek ne pin pen, alanglitum mohor atum kachari to sitame langpon peme nangji. Lalo, lapen isi alam ako puthudam kangtung lalo, komatma highest bidder, la highest bidder aphan pivek nangji pusi nelitum ahin pen ke jongdam thiplo. La Range kethom chelangpet puthot ongdung kanghu athengpi aphlak angsom kenep ponlong. North Eastern Range kaparlo non malom thengpi kanghu atum kilitpik abirta chinisi Silonijan Range ACF Pranab Teron kapinkhat ateng pen Silonijan Range, Dolamara Range lapen Dokmoka Range chelangpetsi Ranger Chingbai Ronghang aphan sai kelangdun aphan arpu pekponsi anglong anglong joint patrolling toiponsi bang ingkoi sosechet abitung atum ador kedo kanghu atum thengpi kephlaktang angsom nepdamlong pusi ACF Pranab Teron pherangke amei kephapon along nangpachinidun. Alangli puthot than nangpachinidun, kenep ponlong angbong puma chap heihui ta do puta nangpachinidun. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Oh, labang ke nelitum dak North Eastern Range Silonijan pen already include pen ta thengpi kechonghu, timber smuggler against abang ke nelitum aphrang pen ta action abang dengibom lapen nangputa laso action abang ke ington ige lang nelitum. Lasonsi nelitum isi reliable information pen kelong Kabidon, Misan Anglong, Langparpan, lahai area along, Silonijan Range alogot haladak Dolamara Range lapen pu Dokmoka Range pen pusitame dak Triangle Junction lo. Halaso area along thengpi kanghu julumpik pu arjulongsi arnisi dak nelitum North Eastern Range Silonijan a-team atum Ranger Chingbai Ronghang pal alangliphansi neli party ripi ponlo pu instruction pi-iklo, laso atengsi alangli kadokave staff haihui aphan pusitame chepon pen hadak kiri kakuruk dam asai klem-iklo. Lapen laso patrolling kedam ahut pusitame haladak kisman keroktang athengpi, lapen kebengtang athengpi haihui pusitame thekdam-iklonglo. Lapen kadokave area sar saihui kurisi haladak isi mo pen neli pachini ateng Tri Junction lo, dak range kethom kechetok adim lo. Si hadak pen laso kiri kakuruk asai ahut pusitame nelitum la keplaktang athengpi haihui pusitame nangke-recovery-iklo. Lapen nelitum non pusitame laso kiri kakuruk asai abang ako dengibomlang. Lapen neli kamatha abangke kadokave dak baki range haihui pusitame alanglitum aside pen ta laso kakiri kakuruk asai abangke alanglitum pusitame dengibomlo lapen dengbomlang pusi neli matha-iklo. Lasi nelitum haladak pen almost laso Phangchero pen pusitame nelitum haladak 3 ghonta arlo lut-ik nanglang. Lasi nelitum a-kilometer abangke pene ikelang, lang ikelang puvoiphit pusitame apor abangke penang an apor en lapen adim abang penang interior pik haladak. Tangte la nanglitum kedam ahut haladak la thengpi keplangpet atum aphan ta kephodam apuson. Laso nelitum kiri kakuruk asai ahut abangke lason timber smuggler pusitame nelitum chetong-iklongle, athe alanglitum ta information do, nelitum kedam hoitu abirta longlo tong alanglitum patu ya cheserai adu ni dini. Pen haladak pen nangtum thengpi dak office kevantang pana amoi do sa, pana kibis do. Nelitum staff haihui lapen master room haihui kadore mat nelitum kevantang athengpi haihui pen non measurement tang-iklang mo. Tang-iklo pute nanglitum aphan pachini-iklo. La pan bak du, du. Approximate. Approximate ladak nelitum 70 piece bak already nangle-iklo. Atheng. Kilo sa. Ladak chap do, bogi puma do. Ante nanglitum kevan un-elang athengpi lapuson dolang ma haladak spot along ke? Haladak adim abang neli pachini-iklo, interior pik lapen communication haihui pusitame hadak abangke lason mesen a-communication adim kali. Lasi nelitum arnisi patrolling kedam ahut ketheklong kevan un-e ta kisman haihui do-iklang. Lasi laso ketheklong an abang nelitum recovery aphan bor-ibomlo. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.